le Susuga ia Auapaau Logoitino Filipo le Komesina o Leoleo. Ua faia se faaiuga a leoleo a Niu Sila a o se tala sa faia e se tagata malaga i se isi a o le i tapenaina mai se faigamalaga mai Okilani i Apia i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, e lē o se tau faamata'u ae o se talanoaga lava a ni tagata malaga e toalua sa faamoemoe e malaga mai, ae lē o se tau faamata'u. O lea faamatalaga e tau faamata'u e manatu se isi sa faalogo i ai ma lipotiaina ai loa i le vaega o le puipuiga a le malae vaalele ma leoleo a Niu Sila. Ae na faatuai ai le malaga a le vaalele o le Air New Zealand mo Apia ma toe faatonuina ai le pasese e toe siakiina uma lava a latou atufau ma uta ae le i tuua e le vaalele Aukilani i lea pō. Faaalia e leoleo i Aukilani i lea pō e leai se upu tau faamata'u na faia ma aumai ai lana faamaluluga i le pasese na aafia. E le i oo la na malaga mai le pasese na tuuaia na toe faafoi ai ae atufau ma uta a le pasese na malaga mai ai i lea pō. E silia ma le 47,000 tagata maimoa tafafao mai i Samoa, amata mai i le masina o Aperila i le faaiuga o le masina o Me o le tausaga nei. Mai lea fainumera e 47,000 tagata, a o le 43.2% o tagata tafafao sa malaga mai i Niu Sila. I se lipoti lata mai mai faamaumauga a le Ofisa o Fainumera Faamaumauina, o lo o iloa ai e 47,460 tagata na asia mai Samoa i le 3 masina e faagata iā Me o le 2023. O lea siitaga e tusa ua siitia ai tagata na asia mai Samoa i le 57.5%. O fainumera mai le Ofisa o Fainumera Faamaumauina o lo o aoina mai lea i pepa faatumu po o o lo o tagata o lo o taunuu mai ma asia mai ia Samoa i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le tala faaiu ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo o Auapaau Logoitino Filipo le suesueina nei lea e leoleo o se mataupu na tulai mai i Vaitele i le faaiuga o le vaiaso na oso faia ai e nisi o tupulaga se alii mai Bangladesh. O lea faalavelave na taua e Auapaau na maua i se mea pueata i le nofoaga na a faataunuuina ai ia lea faaoogalima, peitai e ese le ata na pueina e le mea pueata ese ma le nofoaga na faia ai ia le faaoogalima. O lea tagatanuu Bangladeshi ua tusa nei ma le 4 tausaga o alaala i Samoa nei ma o lo o nofo i Vaitele na alu ai a ma usu ai i lana galuega i lea aso ma lea aso. Tala na ua tuufaatasia ua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu, manuteleina fuafuaga a le tatou atunuu i lenei aso. Tatou toe feiloai i le afiafi o le Aso Sa o lo o muamua, ae faasoifua ia le paia tele maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao. Tai ae nuu. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataata noa o le tiasa mo tatou tala fou o lenei taeao. Logo faatutuila foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa aua tala i mea tutupu o le a tutupu, tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia ina ia agalelei le Atua ataata noa, maua pea lou soifua maloloina tatou te mafuta ai, ia aua le logo puialiiina o le mamalu o le atunuu i mea o tutupu tau tutupu o le a tutupu mai si o tatou Malo faapelepele. Ia ae faalogologo atu foi i le tele foi o faafitauli, ia e sao ai la lau saunoaga, ua maimau galuega ia ona o le le faamaoni o le au leoleo, ia ae talitonu ia e i ai foi lava le taimi e maua ai le mea moni ma le au o le paipa, ia po o ai ua le faamaoni atoatoa. Ae atanoa pe i ai se isi mea e te toe fia saunoa i ai, ia avatu le avanoa ma tatou taumavae mo lenei aso, a ia manuia foi fuafuaga o totoe o lenei aso. Faafetai lava e nuu, ia, faafetai lava e nuu mo le avanoa foi ua mafai ai ona tatou faasoa i lenei foi taeao fou. Ia, ae tatou atunuu, ia, manuia tele lava le agai atu, ia, i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ae le gata i lea, ia, o le aso Sa ua tatou sauni atu foi i ai. Ia, o le a toe maua se isi faaopoopoga o tatou tala mai Samoa i le po o le aso Sa i le tatou polokalame o le Maota o Viiga o le Atua. Faapena ona faamanuia le Atua i le tatou atunuu aoao i o nai o tatou tamā ma tinā matutua, o i latou uma lava foi o lo o maimoa mai i le polokalame i luga o upega tafailagi, aemaise foi ia le api o foliga, ia, ma le YouTube, ia faapena ona alofa le Atua ma faamanuia i fuafuaga uma o le faaiuga o lenei vaiaso. Faamalulu atu foi se upu le tautamalii i lau faafofoga Samoa i lenei taeao, faapena ona alofagia pea e le Atua ia le tatou atunuu. Ae tatou toe feiloai i le afiafi o le aso Sa a lau susuga e nuu, ia manuia foi fuafuaga o lenei aso. Faasoifua ia. Malo faafetai Atanoa, tatou te toe feiloai taeao. Taeao le aso tofi o le tatou polokalame ma le afioga i le i le le fomai le fetalaiga ia Leausa. Le tatou te feiloai ai Atanoa. Ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia ua lelei ai nuu, faafetai lava, faapena foi, feiloai taeao pe aulia. Ia soifua ia. Toe 14 minute ona ta lea o le itula 9 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na mo lenei aso, e momoli lava le faamalo ma le faafetai tele le mamalu o so tatou atunuu le mafuta mai luga o api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube, tai mo tusitusiga, ia aemaise foi o faamanuiaga ma le tapuaiga. Manuia foi lenei aso i ona faiva ma tiute, faapea foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega o nisi o le mamalu o le atunuu. Manuia lava galuega o lenei aso. Faamanuia foi le Atua ma puipui e o lo o feagai ma faatautaia o sa o lenei aso i ave taavale, ave loli, ave pasi, ave taxi, ave Uber, o a uma sa o lo o faatautaia e le mamalu o le atunuu le femolimolitai o alo ma fanau i aoaoga, aemaise o galuega, ia faamamalu aao agalelei o le Atua, faamamao i mala ma puapuaga aemaise lava o faalavelave ono tutupu faafuasei. Tapuaiga a matua ma matua i maota ma laoa, ia i ai le agalelei o le Atua ma ia taitoaluaina lou aso e manuia ai lenei aso i ona fuafuaga fai. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua se faasiligamalosi mo outou, ia e ala i lana faamalologa. Agalelei foi le Atua mo oe a le uso ia Tuifaasisina Perkins Tauvao Hiro, ia e tapuai atu lava, e le o galo lava le tapuaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua mo oe ma le faamoemoe e pei ona faasauni i ai le aso a taeao. Tau ia ina ia fesoasoani mai le Agaga Paia o le Alii, ia musumusu ia amiotonu faaiuga fai, ia aua le fiafia foi o tatou faailoa le mea moni ma le faamaoni tatou te faia i lenei fogaeleele. Ia, afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao i le itula e 6, ae faasoifua ia Samoa ma le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. O mai aso.